Malawi Today. Nkhani tui ikupita kwa JB akuti amve uthenga umenewo chifukwa choti wakhala akunyoza boma kumachita kuti iyeyo ndi amene amawatuma Malawi kuti avotere chipani cha DPP kuti chilowe mboma. Nde chifukwa choti udindo umene amafuna iye usadampase wayamba kuyankhula zinthu zambiri zosiyanasiyana zonyoza. Nde awa abwera ndi uthenga oti umpeze JB yo. Nde tamvani kuti mkulu amene akukamba zoti chani. Yes, Malawi. Ndizo muli bwino kuli kose umene muli eti. Komano ine ndimafuna kuti ndimuuze JB pazomwe akuyankhula zokhangata kunyoza so DPP. JB iwe ni munthu woti ndiwe influencer wokuti unathandiza kwambiri kusintha ndale ku Malawi kuja pamene dziko linali m'manja mwa MCP. Ndiweyo amene unasintha chinyamata ambiri sorry kuti avotere DPP. Unachita kuwapasa direction kuti avotere chani DPP. Iweyo ni munthu wokuti uli ma followers ambiri and achinyamata ambiri amakusapota kwambiri, you know. Komano kumbali ya zomwe walankhula zokhuzana ndi kuti DPP ikupase position kapena ikulembe ntchito kapena chani zizi, ine ndikuona nga zimezi chazo ukulakwisa kwambiri kuziponya pa chani pa content. Ndiona kuti unakapanga ma connection ena ake kuti ulumikizane ndi andale uyankhwane nawo on the background, you know. Usabwerese ngati content apapa chanchani chifukwa iwe ndi anthu ambiri amene amakusatira, so usafokese anthu aja. After akusatira apanga zimene iwe umapempha kuti apange, anavotera chani DPP chani, and DPP pano ili muboma chifukwa cha iweyo. Zambiri zoti wachita zambiri ndithu pa Facebook, you know. Ine kumaganizo anga ndimaona ngati kuti ukupanga phuma kwambiri, china chonse chimabwera ndi nthawi yake. And usaganize kuti DPP ja sikudziwa zokuti iweyo wapanga chani kapena unapanga chani, ayi. Chifukwa wamenya nkhondo yokuti anthu ambiri amachita mantha. Achina majeketi aja ankakhala kuopseza tiyankhutimanga wina aliyese amene akulankhula zonyoza chani MCP ndani achina ndani amadana akunkuyu ndani timagulutimate jato anali anthu kuti amaopseza kuti ati pa social media papakhala chani maspy ena ake chani, you know. Koma iwe suna give, you never gave up, you know. You never give up. So mbali yokuti akuthokoze kapena akupase position ina yake, izozo ndizoti sizingavute kuchitika ya chifukwa akudziwa bwino zomwe unapanga. Wina aliyese ine ndimakhala ku South Africa koma ndinakudziwa ndikuona ndi zimene umapanga chanchani kuona kuti munthu uyu akuyesesa kwambiri. Endiso unafunira zabwino anthu ena ngati achina Boni Kalindo, achina ndani uyu mati ndani Kachamba, mumati ndani Kachamba uyu. Unafunira anthu zabwino ena ake amenenso amathandizana ndi iweyo kumenyera nkhondo kuti MCP choke mboma. Uona iwe ni munthu apo, koma ine ndikuona ngati kuti unakapanga izizi underground. Osazipanga ngati content kunena pa group anopa chanchani kwambirana nawo anthu aja andale aja kwausa kuti ineti ndilokonzeka kugwira nanu ntchito, ndipo ndimafuna kuti mundipasepo gawo limodzi nalake kuti ineyo ndithandizire kutukula dziko la Malawi. Ukanatha kupeza ndithu ma connection anthu ambiri andale, iwe sizingakuvute kupeza anthu andale kumene kujako amene ali close ndi amunthalikaja. Maona Peter uja ni munthu wankulu kwambiri, wakula kwambiri, komano ali ndi anthu ena ake amene ali closer kwa iye uja amene amatha kuamveraso, muona.
ukanapanga zimene zijazo underground, not content. Osapanga content ngati kuti iweyo kupanga mopsera mtima. No, I know kuti iweyo uli ndi fans zimene kupanga follow, uli ndi ma followers ambiri chanchani, komano process iyi inene kuti ichitike background, ichitike kuseri. Inene ya process iyi kuti ichitike kuseri, even anthu asaziwe kuti ukupanga zotani. Ayi, ukanakambirana nawo anthu aja kumene kuchako izangotuluka ngati kuti mwina surprise kuti JB wasankhidwa kuti mwakuti ikanaza kumenya value ina yake yabwino kwambiri kuposa kumachita kupempha pa social media chanchani. Unaona iweyo bwino wako aliyese olo munthu osaphunzira akudziwa bwino za zomwe unachita, you know. So ine ndikuona ngati kuti the best way you can do is to deal with this thing, or to do this thing behind the scene, not as a content, you know. Yankhona nawo ndikuwafotokozera iweyo unene zimokufuna chanchani, chifukwa iweyo uli ndi backup yaikulu kwambiri yokuti anthu ambiri akudziwa za zomwe unachita. You are a freedom fighter, by the way, you know. You are a freedom fighter. Ineyo, this is my opinion, you know. I'm older than you, you know. Ndi munthu wankulu kwambiri, komano ndikungona ngati pena pake ukumaza zipanga dilute yourself, kumafika ngati kuti iwe ufuna kuti ulandire mansala ena ake eni azomwe ukufuna through social media. No, don't do that. Don't do that. Tapanga zinthu mwa njira ina yake mwachikulu. Tayankhwana nawo anthu aja wafotokozere chanchani, you know. Zomwe zingachitika kumeneko khaya akupondereza khaya kutani zabwereno pati apa. Uzabwereno pamene papano pachani pa social media apa kufotokoza kuti zakhama kuti mazakhama kuti andipanga mote, you know. So it's not too late. It's not too late for you to do the right thing, you know. Tabanga zinthu kuseri ukambirane nawo anthu achanchani upange chani chile chose mpaka akupange focus iwe akuone kuti akupange sport olo akupange sport kuti tingampangire chani uyu, you know. Iweyo silinganizo kuti akupase drama ulinazo kale, you got money, komano kuti iweyo ukufunisisa kuti aseva ziko la Malawi lija through mwina ntchito ina yake chanchani, you know. Zimene wonga kambirane nawo anthu amene achawo and sangakulese uona. Koma iweyo usambekeze kuti anthu akupange thank you pa Facebook kapena chani, no, kapena pa TikTok, ayi. Tapanga zinthu izi mwanjira yako ina yake, koma usauze anthu kuti ndifuna mwakuti ndifuna chawo, ayi. Takambirana nawo ndikuwafotokozera. Ngati unasintha dziko unakwanisa kusintha dziko, nsizosavuta ukasintha kwa chipani kwafotokozera anthu aja kuti ndikufuna izi kuti mundithandize ineyo ndikhale mbali ini khale akupezera position upange. Ineyo ndikuona kuti maganizo anga ndi amene wawa basi zingofunika zokuti zinthu zitenge serious, chifukwa ukuoneka kuti iweyo ukufunisisa kutukula dziko la Malawi lija through the government imene kuti boma limene kulamulira ali ukuonesa kuti uli ndi chidwi chofuna kutukula anthu, you know. And anthu ambiri amakusapota kwambiri, you know, ma followers ambiri chani. So usapange ngati kuti sukudziwika ya iwe ni munthu ochuka, ni public figure iwe panopo, samazidelere ya iwe public figure panopo. So tapanga zinthu zimwinjira ina yake. Takamba nawo awiri atatu anthu ajandale aja achina ndani matina no mani chisale ndani aja kaguluka me, just example. Takamba nawo wafotokozera anthu amene aja kuti kodi mukundiganizira, mukundiona kuti ndikuchira chani, you know. Anthu aja aona zimene angapange, koma ngati atayankhule zambwerera kapena chanchani uno chani, ndiye uli ndi ufulu nokuti wasambwaze kapena kupanga china chiti chose baba, koma no pa usambeza kuti ufuna zamine president zonse zomwe kuchita zinzosakhala po. Iweyo tamakhala go getter, uzikhala go getter, you know. Focus on one thing. Ego ija imati ikakhala mwamba muja ikafuna kuti igwire a rat, you know, ikafuna kuti igwire khoswe pansi pa imbewa pansi apapa, imapanga target imbewa imozi, sipanga mbewa zambiri mbiri, sipanga target mbewa zambiri mbiri, no. Universal po olo kuti ikafuna kuti ili mwamba maosheni ndiye kufuna igwire nsomba, simagwira nsomba zonse nthawi imodzi yayi. Ego is not greedy. Imabwera for target, imapanga target somba imodzi.
imapanga target somba imodzi ndipo ikamabwera kuti kukagwira somba iyi kaya kuli storm kaya kuli chimphepo kaya kuzotani siyang'ana zimene zija imapanga focus chani somba mpaka ikagwire ikakagwira somba ija ndiye kasatuka mazimja ndikuzaona kuti kodi kuli namondo eti kodi mphepo ili chonche nankhandilowere kuti nankhandipange ziti makhala ni masomphenya ngati igo chimphamba chimapanga focus chinthu chimodzi iniyo mupange focus chinthu chimodzi ngati mufuna mukhale ndi position kapena chani mupange zimezi chazo behind the scene sure